Hiya guys, croeso nôl I PopT! Helo! Drychwch pwy sydd â fi? Y ddoi J. Yes! Fi yw Jed. Jacob? Jed. Ti yw Jed, ti yw Jacob? Mam yn galw fi Jacob. Sorry boys. Croeso ato ni. Croeso, diolch. I nodi diwedd y flwyddyn, o'n ni'n meddwl gallen ni wneud sialens bach. Yes! Dros y 3 fideo nesaf, dyn ni am wneud 3 challenge wych gyda'r 3 ohonyn ni. 3. A fi? A ti? Gei di ddod os ti'n A fi? Gei di ddod. alright. Just y tro yma. A ni di ddod I studio eitha special heddi am fy'n edrych yn rili gyfarwydd I fi am ryw reswm. Y danca! Studio stod sadwr wrth gwrs! O'n i'n meddwl! Do you know? Yn gwybod. Ond wrth gwrs, cyn I ni symud ymlaen, cofiwch I tanysgrifio I sianel PopT, ro thumbs up ar y fideo yma, a gwasgu'r gloch notifications. O, Cadi! Be? Beth ydyn ni'n neud yma? Beth i'n neud? O ie, wrth gwrs chi eisiau gwybod yw'r sialens, mae'n siŵr. Ydw, please. Beth I chi'n meddwl yw e? Sion con. Ie, rhywbeth nadoligaidd, so falle ar ddim o'r goeden. Na, mae'r ddau ohonoch chi yn bell ohoni. Na, heddi, ni'n mynd I greu Gingerbread House! Chai bara sinsir! Yes! Byth di wneud hwn o'r blaen. Sa'i di wneud hwn o blaen. Eriod. Mae rai pobl yn wneud e yn y tai. Gweld un o'r blaen. Mae fe rhywbeth eitha Americanaidd fi'n meddwl. Chi'n mynd rhaid lot o ffydd I fi, boys. Hei, ond o'n i'n rhoi gôn o fe. Newyddion bach I chi fyd. Beth nawr? Sy'n byd yn rhwydd ar PopT osa. I dim ond yn mynd I roi 3 munud I chi I adeiladu ac I addurno i'ch tai bara sinsir. Ma'ch amser chi yn dechrau nawr! Right, be fi'n neud? Dwi'n gadw yn instructions, sa'n gwybod. Oed! Dwi'n mynd I plan o fe mas gyda. Dachrau da, o'n I am weid na, dachrau da, Jacob. Tipyn bach fel glid. O, hang on Da ni'n nawr. meddwl bod, Hang on nawr. Cofiwch, boys, amser ar y cloc, sy'n amser I ffaffan. Right, ond yw'r to. Hei, cordidel ar y to na. A mae rhaid ti addurno'r heina, Jed. Welsh slate. Oi, wana. Copio na fi. Copio ni, reit? Hei! Efe llwntwch os chi'n cario ymlaen cwmpo las, right? Fi wedi gweithio ar building site, twel, so Jedi mixer, maen nhw'n galw fi, twel. Rwy'n mixer lan yn y bore. Syndod bod ti dal ddim yn gweithio na, Jed? Wel. Mlaen I pethau mwy nawr, fe. Fi'n gweld. Yn neud. Yn neud gingerbread. Tai bara sinsir. Mae hwn yn rili... Fi'n rili gwasgu hwn. Hei, fi. Ydych. Dyw Jacob ddim yn cael traffer, so falle jyst y greu ti yw e. I love it. So ti'n dod mlaen, Jacob. OK. Ti'n edrych fas a ti o flaen, Jed, actually, bod Jed yn dechrau hyn ti. Siopa. Sa'n gallu siarad, fi'n gwasgu. Sorry. Fi di... OK. Blasu, ffain. Right. Massage o fe. Ie. O, ie. Dwi fe lan, twel. Dal ddim eisiau dod allan. Reit, mae Jed, mae dynnu rhywbeth yn un o'r Jed. O'r diwedd. O, coni. Coni off! Wow, Jed! Diolch. Mae rhaid troed y to arno, cofio. Hwn yn mynd i bod yn anodd. Ie. Jacob, beth wyt ti'n neud? Hey. Dir ymlaen, please. Ei, bach o help fi angen, Cadi. Allai ddim, sori. Na, bach o motivation, ti'n bod. Sori dori hwn I chi, ond ni hanner ffordd trwyddo. Oh, what? Right, sa'n mynd I chwarae gwmpas yw'r agor, ni'n mynd I stico fe. beth yw'r pwynt? Beth yw'r pwynt? Right, dyma ni. Achos cofiwch. Wel, mae fe'n stico fel, sa'n gwybod. Dyna ni nawr, mae fe'n edrych bach fel... Jed, mae sgiliau na di gwella. Diolch. Bod yn amyneddgar gyda fe ti angen, twel. Ie, mae'n iawn, paid y Yn trio poeni. brysio pethau, mae pethau'n mynd yn... Radach. Diwedd. Sdim digon o gryfder yn dwylo fi ragor, mae di mynd. Fi jyst yn falch mai fi yw'r beirniad, achos fi'n gweld chi'n stryglo cael hwnna allan. Mae fe jyst... Oh, Come on, man! oh, Reit, mae rhyw fath o... Sharp, dy ti nawr, Jacob. Mae dwylo fi'n brifo. O'r gwasgu. Gweithio fi. Off. Jed, os fi'n talu ti. Neud I gwasgu o'n I fi os gwelwch yna. Oes. Mae'n edrych yn fawr I fi. Mae Jacob jyst yn bita yr icing. Fi'n credu bod ar y Jacob. O, never. Oh, never. Oh, right. Dyna beth ni'n neud. Na, beth chi'n neud, come on. O, boys, mwyn yn boenus I wylio. Diolch. Fi'n sefyll lan nawr. Dyna beth... Mae fe'n mynd yn serious. Sa'n gwybod os mae'n mynd I wneud dim I fod yn honest. Na, Jed, drych ar y llun. Dyw ddim fod stico fyna. Alright, Cadi. Ww,
nice. Child. No! Right, we di craco un. Mae Jed bron a bod na, fi'n meddwl. Mae angen hanner awr arall am yn ei hwn. Ddim mynd i Wel, gorffen sy'n nawr. lot o amser ar ôl, dych chi. Mae wedi gwbo eto. Jed! Hei! Connie, just aros arno nawr. Yey! Reit, addurno, sy'n lot o amser ar ôl, dych chi. Gloi. Munud i fynd. Munud i fynd. Pam mae fe ddim yn stico? Achos, o ti ddim di wneud be fi di wneud. Shush, Jacob. Reit, ti eisiau agor y sprinkles ma neu helpu ti nawr? Diolch. Ie, agor ein fi. Mae dwylo fi di... Wneud rhywbeth. O, reit, oce. Mae Jed yn mewn dar sprinkles. Dwi'n mynd i mynd am yr un, ti'n mo? Just gyffred. Hope for the best. Hei! Dwi'n ddim yn stico! Hei! Lan, de. No, hwnna'n gweithio. O, ti'n gallu gweld fan'na, mae fe'n edrych fel icicle bach. Da iawn, dechrau addurno Right, sorry. Nes ti'n arfwriad, dy fe? Ie. 10 eiliad, oce? What? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rhowch eich props lawr. Wow. Props lawr. Dim ar y bwrdd. Jacob, props lawr. Right, okay, sorry. A ti fyd. Fi just... Dim chwarae. Os ydych chi'n troi eich tai bara sinsir llwm, beth am i fi feirniadu? Na i ddechrau gyda'r adeiladwaith. O! Ar cyw fan'na! Ti'n meddwl, ti'n gwybod? Da iawn. Ie, yeah, chi'n mynd mewn nawr. Reit, na i ddechrau gyda'n ti, Jed. Ga i just weid, fi'n really lico y ffordd ti di dico popeth i gilydd. Really anffodus. Na i'n hofio bod hwnna di disgyn lawr. Mae bach yn abstract nawr, ynddo fe? O di, mae di ychwanegu rhywbeth bach yn fwy quirky am y ti. Yn diwedd? Fel slide. Defnydd o liw, gret, mae'n rili sefyll allan, mae'n adoligedd. Dyna lle mae Siwn Corn, mae magic dust i dod lawr. Ie. A fi hefyd yn hoffi bod y darnau gwyn yma yn edrych bach fel eira. Ie. Felly, da iawn. Diolch. Iawn. Jacob, fi'n licio fel bod ti wedi creu rhyw fath o lwybr. Mae to fi dal arno. Fi'n gwybod. Ond o'n i jyst am sôn... Dyna'r pwynt. Fi'n gwybod. O'n i am sôn am yr holl eira sydd wedi disgyn fan hyn. Ie. Fel rhyw fath o lwybr i'r ti. Ie, a mae'n bach ar y to. Bach ar y to hefyd. Fi'n licio'r ffaith ar y to dal arno. O ran lliw, eisiau sylwi, Jacob? Wel, oedd rhywun fod agor y bag i fi. Dwi sy'n di agor y bag yma, so mae hwnna'n colli marciau. Ond mae dy di'n gyflawn. Felly, mae hwnna'n mynd i fod yn anodd iawn, fi'n meddwl. Ond, fi'n credu, bydd rhaid i fi ddewis. Jed, fel yn Yes! Mae to fi dal arno! Ond, mi nath y to ddisgyn ar ôl i fi weid stop. Oh, right, okay. So, os i fi mynd cyn y stop, oedd to Jed dal arno, ond Jacob ymdrech ffantastig. Ie, oedd e'n ffantastig. O, wel. Oedd y ddau o'ch chi'n wych i feddwl. Mae ffantastig yn gair rili cryf. Wel, dyna ni am sialens rhif 1. Da iawn, boys. Nath o'ch chi'n wych. Dwi'n oedd ennill. Yes! Dim cwmpa mas. Right? Diolch i chi, guys, am wylio heddi. Cofiwch chi danysgrifio i PopT i weld be mae'r drio ni yn dod lan i nesaf yn y challenge nesaf. Mae'n mynd i bod yn ffantastig. Roll on to next week. Hey, nice one, Jake. Hint fach i chi fyna. Hint. Tan hynny, ta-da!